Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Malam ni kita bersama dengan kitab Zadul Ma'ad, jilid yang keempat, jilid yang kelima, pada muka surat 124 ya. Faslun, fasal petunjuk Nabi SAW dalam menyembuhkan penyakit mata dengan istirahat, meninggalkan aktivitas berlebih dan menjauhi makanan yang mengundang penyakit mata. Ini dalam terjemahan ya. Baik. Telah dijelaskan sebelumnya, kata Imam Nuqi rahimahullah ta'ala dalam terjemahan ini, bahawa Nabi SAW melarang Suhaib Ar-Rumi makan kurma dan menyalahkannya, yang angkara alaihi, dan Nabi mengingkari perbuatannya ketika dia menyantap makanan itu, yang dia makan buah kurma, kerana ia sedang sakit mata. Beliau juga mencegah, yang Nabi SAW juga mencegah Ali memakan kurma basah, yang rutab lah, saat terkena sakit mata. Ini dia. Abu Nuaim Al-Asbahani menyebutkan dalam kitab At-Tibb Nabawi bahawa apabila salah seorang isteri Rasulullah SAW terkena sakit pada sebelah matanya, jadi ar-ramad, beliau tidak mendatanginya hingga matanya benar-benar sembuh. Ramad atau sakit mata di sini adalah jenis pembengkakan pada lapisan mata yang berdaging, yakni bahagian putih mata yang terlihat. Penyebabnya adalah kemasukan salah satu daripada 4 unsur, dia panggil al-akhlaq al-arba'ah. Apa dia? Unsur panas, unsur kering, unsur sejuk dan unsur lembab. Tubuh badan kita ni ada 4 unsur disebut panas, kering, sejuk dan lembab. Atau angin panas yang terlalu banyak kandungannya di bahagian kepala, atau tubuh seseorang panas, tubuh kan. Sebab tu bila kita makan benda-benda panas ni kan, dia macam berair mata kan. Macam bila kita bangun tidur rasa macam melekit mata kita kan. Contohnya bila kita makan durian lah. Orang yang makan durian, orang suka makan durian ni, bila dia makan durian ni panas sifatnya kan. Jadi bila dia bangun tidur rasa macam mata dia melekit-lekit kan, panas. Itu. Jadi angin panas yang terlalu banyak kandungannya di bahagian kepala atau tubuh seseorang, sehingga muncullah semacam bintitan yang menyerang bola mata. Okay? Bintitan dipanggil apa? Ad-darbah, macam pukulan, macam hentaman, macam itulah, tekanan, begitu kan. Ini dalam kitab bahasa Arab disebut apa? Tadi dia panggil apa? Qistun ila jauharil ain, atau darbatun tusibul ain, pukulan, hentakan. Tadi macam apa nama, macam hentakan, tekanan kan, pada bola mata. Rasa macam bola mata ditekan kan. Begitu dia kata. Atau rasa sakit yang menyerang bahagian mata sehingga secara alami mengeluarkan darah dan nanah dalam jumlah banyak. Tapi dalam terjemahan ni lain sikit lah macam para mahu terjemahan dia. Kalau sebut sini darbat atau darbatun tusibul ain fatursilu at-tabi'ah ilaiha, kan, min ad-dam war-ruh miqdaran kathiran. Maksud dia menyebabkan darah pergi mata tadi membengkak sakit, darah terkumpul di situ kan, dengan waruh dan angin. Maksud angin panas tadi kan, rauh tu, rauh, ad-dam waruh miqdaran kathiran, dengan jumlah yang banyak. Kalau dia terjemah di sini mengeluarkan darah dan nanah dalam jumlah yang banyak. Ini jadi macam terjemahan ni macam ada sedikit masalah lah. Wallahu a'lam. Kan? Tarumu bidzalika shifaaha mimma arada laha. Ya, yang demikiannya dia kata kemudian biasanya mendekati kesembuhan. Wali ajli, maksudnya sesuatu yang menghalang dia lah, yang boleh menyembuhkan, sesuatu yang, kalau yang terjemahan dia tarumu bidzalika shifaaha mimma arada laha, kan. Jadi benda tu maknanya
kesembuhan dia tu akan berlaku apabila ada sesuatu yang menghalang dia. Itu kalau ikutnya. Ya kan? Dia kata yang terjemahan di sini yang kemudian biasanya mendekati kesembuhan. Macam lain sikit terjemahan dia. Terjemahan. Wali ajli dzalika yarimul adu al madrub. Oleh sebab itu bahagian yang sakit biasanya membengkak. Wal qiyasu yujibu duddahu, dan qiyas mewajibkan yang sebaliknya lah. Ya, maksud dia. Jadi kalau maknanya kalau dia dah lega, dia tak bengkak lagi, hilanglah bengkak tu, maknanya dia sembuh lah tu. Itu wal qiyas yajibu duddahu tu maksud dia. Baik. Dia kata wa'lam, ketahuilah. Okey, saya baca terjemahannya. Dia kata harus diketahui juga bahawa dari permukaan bumi ada dua jenis wap yang membumbung ke atas langit. Kalau macam cerita bumi kan, bumi ni dia seolah dia ada dua jenis wap yang wap ni menaik ke atas. Daripada bumi ada wap yang naik ke atas. Pertama adalah wap panas yang kering. Wap panas yang kering. Dan kedua adalah wap panas yang lembap. Baik. Keduanya bila membumbung akan berbentuk menjadi awan tebal, sehingga menghalangi kita untuk bisa melihat ke langit. Awan tebal kita tak nampak ke atas, nampak awan redup, ya kan? Baik. Demikian pula macam itulah juga maksud dia. Dia umpamakan diri kita dia macam bumi kan. Begitu yang memiliki wap tadi. Yalah sebab kita pun daripada bumi juga, kita pun daripada tanah diciptakan kita. Baik, demikian pula wap yang membumbung dari dasar bukhar, dipanggil bukhar. Yang membumbung, yang menaik daripada dasar lambung. Lambung ni dia kata dasar perut kita, al-ma'idah tadi. Ya, dia kata di sini. Okey, saya tengok dulu terjemahan dulu kitab ni lah, senang kan? Tengok di sini. Wa fakadzalika yartafi'u min qa'ril ma'idah. Demikian juga dia apa yang terangkat daripada dasar perut kita. Al-ma'idah ni perut dasar perut kita. Dia kata ada lambung kan. Gitu. Membumbung yang menaiki, ya yartafi'u yang naik, yang menaik kan, daripada dasar perut kita ila muntaha, sampai kesudahannya, sampai ke atas daripada kepala lah. Mislu zalika, seperti demikian, seperti mana awan wap bumi tadi kan yang naik ke langit tadi. Fayamna'anin nazar, maka kedua-duanya akan menegah daripada kita dapat melihat. Dia kata, okey, yakni sehingga mengganggu pandangan mata dan menimbulkan berbagai penyakit. Dia kata, okey, di sini fayamna'anin nazar wa yutawalladu anhuma 'ilalun shatta, dan mana dia akan menghasilkan, menimbulkan pelbagai penyakit. Ilal ni penyakit yang berbagai lah, syatta ni berbagai lah. Dia kata begini, fa in qawiyatit tabi'ah ala dhalika dafa'adhu ila al-khayashim. Dia kata kalau kondisi tubuh ni kuat, keadaan tubuh badan kita kuat, wap tu akan naik ke lubang hidung dan berubah menjadi zukam, selsema. Macam saya ni zukam, ya, ni mazkum, selsema. Ya, dia akan naik ke kita punya khayashim ni, khayshum, saluran hidung ni kan. Dia akan naik ke sini, dia akan keluar ke hidung. Dia akan jadi zukam. Badan kita panas dan naik tu jadi sesama. Sebab tu kita bila kita rasa-rasa sikit macam ni, bila kita minum ais kan, sebab tu dilarang kita sesama minum. Tapi teringin orang sekarang dia tak ditinggal ais. Sebagian orang dia dengan ais ni, dia kata kan, hidup mati dengan ais lah. Mana hidup dia suka minum ais sungguh. Aku tak bisa hidup tanpa ais, dia kata kan. Dia bila minum ais tadi, dia rasa macam mana? Memang sedap ais tu kan. Fresh orange ke apa ke, sasi, kodil ke apa ke, tak kisahlah. Tak ais kan, bila kita minum kan, tiba-tiba kita akan rasa macam beringus, panas kan. Dia ais ni kita rasa sejuk di luar, tapi dia panas di dalam. Dah tubuh kita panas, masuk ais yang sejuk mendirikan, dia akan jadi macam wap tau. Kan macam besi panas yang kita simbahkan padanya air sejuk. Kan besi yang panas kan, besi panas, kita ambil air sejuk, kita siram atau buat ais kan. Siram atas besi panas, jadi berasak kan. Dia berasak kan. Itulah perut kita tadi. Dia akan naik, wap tadi, panas naik terus dia. Kalau tubuh kita kuat, maknanya dia akan keluar di sini, dia akan jadi menjadi pilek. Dia tak zukam lah dalam bahasa ni. Di sini dia kata wa yatawalladu anhum 'ilalu shatta fa in qawiyat at-tabi'atu 'ala dhalika dafa'ahu ila al-khayashim ahdatha az-zukam.
yakni selesema lah, selesema. Baik, wa in dafa'u ila al-lahati wal minkharain, kalau dia naik terlempar ke tenggorokan atau amandil. Amandil minkharain lah, maksudnya minkharain ni, minkharah ni, dua lubang hidung, minkharain, kan? Okey. Dia naik ke atas, rongga hidung kita, okey, naik ke atas tu. Dia kata dia kata sini bisa menimbulkan radang tenggorokan atau sesak nafas. Ahdatha al-khunaqa. Khunaq ni sesak nafas jadi sempit, kan? Okey. Jadi wab tadi wa iddafa'u hilal jam. Wab tadi kalau dia menolak ke jamb. Jam ni maksudnya bahagian sebelah badan kita, lambung. Dia panggil lambung, sebenarnya pinggang. Akan bisa menimbulkan sakit pinggang. Ahdatha asyawsah. Syawsah, sakit pinggang. Wa iddafa'u hilal sadr. Kalau wab tadi dia menolak pergi ke dada. Ahdatha an-nazlah. Dia akan menyebabkan jadi penyakit sejenis asma lah. Penyakit macam paru-paru, kan? Wa in hadara ila al-qalb, bila dia merasuk ke jantung bisa menimbulkan gangguan jantung. Ahdatha al-khattah. Wa in dafa'ahu ila al-ain, kalau dia menolak ke mata. Ahdatha ramadan, dia akan ramat, dia akan jadi sakit mata. Wa in hadara ila al-jawf, kalau dia pergi ke dalam perut kita, rongga perut kita, kan, usus kita. Ahdatha as-saylan, dia akan menyebabkan jadi cirit-birit. As-saylan, cirit lah. Dia kata apa tadi? Menimbulkan menceret. Menceret ni as-saylan, so cirit-birit lah. Wa idafa'u ila manazil ad-dimagh, kan? Kalau terlempar ke dasar otak, manazil ni apa nama, tempat-tempat di otak kita ni. Dimagh ni otak lah. Okey, ke dasar otak, dia kata bisa menimbulkan penyakit lupa. Ahdatha an-nisyan, penyakit lupa buat badan kita ni. Wa in tarattabat aw'iyatud dimagh minhu, dia kata, dan bila tempurung otak sudah menjadi lembab kerana wab tersebut, pembuluh-pembuluh darah otak juga dipenuhi wab tersebut, bisa menyebabkan mengantuk yang sangat. Alhamdulillah. Akan menyebabkan ahdathan naum asyadid, mengantuk yang teramat lah. Okey. Wa kadzalika kana an-nawm rataban wa sahru yabisan. Dia kata gitu. Oleh sebab itu dia kata tidur disebut lembab sementara begadang, yakni berjaga malam. Tidur disebut lembab, berjaga malam disebut kering. Yabisan. Baik, kalau wab itu mendesak keluar daripada kepala sementara tidak ada jalan keluar. Dia nak keluar kot kepala, dia naik dari bawah ke atas kepala, nak keluar, tak nak jalan keluar. Bisa menyebabkan pusing. Dia kata pening. Dia kata aqabahu as-suda' was-sahar, menyebabkan suda' ni pening kepala, sakit kepala dan tak boleh tidur lah. Sahar ni maknanya berjaga, tak boleh tidur, gangguan tidur, insomnia, dia kata. Baik. Wa in mal al-bukhari ila ahad shiqqi ar-ra's aqabahu ash-shaqiqah. Dia kata kalau wab tu cenderung ke salah satu sisi kepala yang menyebabkan migrain. Ini siapa yang pernah kena migrain dia tahu, kan? Saya pernah kena migrain juga, tapi ubat saya adalah berbekam. Siapa-siapa yang kena migrain, cadangkan migrain, cadangkan dia berbekam, insya-Allah migrain dia akan hilang lah, kan? Gitu. Dan ini yang saya alami sendirilah. Kita akan rasa lega, segar, kan? Dibuang darah kotor daripada badan kita, kita akan segar, masya-Allah. Baik, kalau menyerang bahagian atas kepala dan bahagian tengah tubuh, bisa menyebabkan sakit kepala membandel. Maksudnya sakit kepala yang kuat lah. Sakit kepala yang kuat, begitu. Kemudian dia kata apa? Aqabahu wa in malaka qimmat ar-ra's. Qimmat ar-ra's ni puncak kepala. Wa wasat al-hamah, di tengah-tengah kepala kita. Al-hamah ni kepala. Aqabahu da'ul baydah, dia akan jadi penyakit baydah atau waram fil badan. Dia disebut apa nama, bengkak di badan, dia kata yushbihul baydah, yang menyerupai bengkak seperti apa nama, telur, kan, bengkak. Itu dia antara sebab dia. Baik. Kemudian dia kata mana tu ni?
Namun bila selaput otak menjadi dingin kerana wap itu, atau sebaliknya menjadi panas atau lembab, kalau wap tersebut bergejolak, bisa menimbulkan bersin. Bersin. Kalau kelembapan dahak meningkat, dahak ni kahak lah, kahak balarang, meningkat, sehingga panas tubuh secara alami juga meningkat, bisa menyebabkan pengsan dan stroke. Boleh jadi sawan. Tarik, orang panggil tarik lah, tarik kan. Panas. Kan? Maknanya, kan kanak-kanak ni bila panas sangat kan, bila panas tak amat sangat, kita dibiarkan, kita tak jelum dia dengan air kan, kita tak usap dia dengan air, tak sejukkan badan dia dengan air tadi, maka dia akan jadi sawan. Macam tarik, orang panggil tarik dia macam kekejangan lah, macam tu. Dia panas yang amat sangat ni lah ni. Ni dia kata, kan? Sekiranya kita kalau kelembapan dahak meningkat sehingga panas tubuh secara alami juga meningkat, bisa menyebabkan pengsan dan stroke. Kalau menyerang merah sauda ni apa dia? Merah sauda. Dia tulis di sini pun merah sauda juga. Okey. Ini kalau saya cari tadi dalam kamus tadi, mana dia kata merah sauda ni mawadun tatawalladu fil jasad. Satu maknanya, satu dia panggil apa? Dia panggil satu mawad, dia satu perkara yang terlahir dalam tubuh kita. Satu dia panggil apa ya? Yang lahir dalam tubuh, yang sesuatu yang berlaku dalam tubuh kita. Okay? Tatawalladu maksudnya yang wujud, yang lahir, yang jadi. Kan? Perkara yang jadi dalam tubuh kita. Terutamanya fi asfalil batan, di bawah perut kita ni, bawah perut ni. Yajtami'u az-zaid minha. Kan? Fi at-tihal wa ziyadatuha wa ghalabatuha tuaddi ila al-jubusa. Di merah sauda ni dipanggil benda yang berlaku, yang sakit yang berlaku di bawah perut kita tadi, ruang tu, sehingga mengakibatkan ruang otak menjadi gelap, bisa menyebabkan rasa was-was. Kalau terus mengalir ke urat saraf, bisa menyebabkan epilepsi, yakni sawan ataupun as-sar'u. Kan? As-sar'u ringan, maksudnya sawan ringan lah panggil. Kan? Namun bila menyebabkan kelembapan bersistem saraf kepala, lalu berimbas pada seluruh pembuluh darah otak, bisa menyebabkan split atau mati sebelah lah. Ada kita di sini. Dia kata qabhul falij. Maksudnya lumpuh sebelah. Kalau wap tersebut berasal daripada energi kuning. Kalau kita Google, kita tengok apa nama merah tu sauda ni, ataupun kita Google apa nama al-akhlat al-arba'ah, ada 4 bahagian dalam tubuh kita, dia akan buat warna kotak, macam kotak tu kan. Dia buat warna kuning air, warna merah cair dan warna gelap. Ada 4 warna situ. Warna hitam, warna kuning cair, warna merah cair, dan warna apa nama tadi, warna apa? Warna kelabu tadi. Tu. Warna merah cair, 4 warna. Jadi 4 itulah maksudnya. Dia apa nama? Kering, sejuk, panas, apa nama? Kering, sejuk, panas dan lembab. Ada 4 unsur ni. Begitu. Jadi energi kuning ni disebut bahagian apa tadi ya? Dia panggil panas ke kering ke, terlupa saya tadi. Yang menyebabkan peradangan otak. Bisa menyebabkan penyakit birsam. Kalau bahasa diambil dalam bahasa Arab birsam, dia dalam bahasa Arab disebut perkataan ni birsam. Jadi saya cari makna birsam ni, disebut birsam makna dia zatul jab wa huwa iltihab fil ghisha'il muhit bir ri'ah. Maksudnya dia jadi macam bengkak pada selaput yang menyeliputi paru-paru kita. Itu birsam. Okay, dia radang selaput di antara hati dan jantung lah kita kan. Satu 4 funuk bawah tu. Kalau ditambah dengan keluhan paru-paru, disebut sirsam. Bahasa Arab sirsam. Sirsam ni apa dia? Waram fi hijab ad-dimagh tahdithu anhu humma da'imah. Maknanya sirsam ni adalah kata dalam bahasa Arab tulis sirsam juga. Ni sirsim kan. Sirsam. Bengkak pada hijab dimagh, maksudnya selaput otak. Kan otak ni kat selaput luar otak tu kan, yang boleh menyebabkan demam yang berpanjangan. Gitu. Kemudian kata Ibn Qayyim rahimahullah, sebaiknya pembahasan ini dipahami dengan baik lah. Gitu. Maksudnya bahawa berbagai zat pengganggu di bahagian tubuh dan kepala itu bersifat aktif pada saat mata sakit.
So, dia ada kesan tu. Kesan sakit mata ni pergi sampai ke badan kita kan. Baik. Kemudian dia kata hubungan intim suami isteri, maksud al-jima' kalau bahasa Arab, dia kata wal maqsud anna akhlatal badan, dia kata wara's takunu mutaharrikatan haijatan fi halir ramad wal jima'u mimma yazid harakataha wa tharana wa thawraniha wa thawranaha. Baik, dia kata hubungan intim suami isteri termasuk hal yang bisa menambah aktivitas dan gangguan zat tersebut. Dan menambahkan lagi penyakit tu lah. Maksud penyakit tu menambahkan berat dia. Kerana bisa menyebabkan gerakan total pada tubuh serta roh secara alami. Kan? Perbuatan jima' tadi maknanya dia mengambil peranan seluruh anggota badan. Bukan takat di luaran, dalaman sekali maksud dia. Jiwa dia. Okey. Secara alami. Tabiat dia macam tu. Secara tabiat dia macam tu. Tubuh memang bisa menjadi panas kerana bergerak. Itu jelas jiwa seseorang justru beraktivitas lebih banyak lagi demi mencari kepuasan dan kesempurnaan rasa. Jadi mana badan dia semakin berat lah. Sakit tu semakin menekan. Ruh juga akan beraktivitas. Ruh juga, jiwa juga akan beraktiviti juga. Kan? Dia ikut tubuh, gerakan tubuh tadi. Mengikuti gerakan jiwa dan tubuh. Elemen pertama yang bersentuhan dengan roh pada tubuh manusia adalah hati. Hati lah yang perkara pertama yang bersentuhan dengan roh pada tubuh manusia adalah hati lah. Jiwa kita. Kan? Dari situlah munculnya roh untuk kemudian masuk dan merasuk dalam tubuh. Adapun aktivitas alamiah adalah memancarkan air mani yang memang harus dikeluarkan dengan ukuran yang pas, yang mengikut kadar yang dia mesti keluarkan, maksud begitu. Miqdar alladhi yajibu risaluhu. Kesimpulannya, hubungan intim merupakan aktivitas total di mana tubuh, energi, tenaga kita, organ biologis, roh dan jiwa kesemuanya ikut beraktivitas, semua sekali main peranan. Padahal setiap aktivitas dia kata otomatis menggugah seluruh organ tubuh dan memperlemahnya sehingga mempengaruhi organ tubuh yang lemah. Mata saat sedang terkena sakit berada pada kondisi yang paling lemah. Sehingga gerakan hubungan intim adalah gerakan yang membahayakannya. Maksudnya menyebabkan lambatlah kesembuhan. Begitu. Hippocrates menandaskan, dia mengatakan dalam bukunya Al-Fusul, melakukan perjalanan dengan perahu, menaiki perahu lah maksudnya, mengindikasikan, menunjukkan bahawa setiap aktivitas itu jelas mempengaruhi tubuh. Dan kita naik perahu kan, gerak tubuh kita depan belakang, kita terpaksa mengimbangi tubuh kita duduk supaya perahu jadi stabil kan, tidak kita jatuh ke air lah, macam gitu. Dia maknanya dia mengambil kesan pada tubuh badan kita. Meski demikian, penyakit mata memiliki banyak faedah pula. Dia kata pula macam tu kan? Di antaranya adalah konsekuensi yang akibat daripada aktivitas pencegahan tubuh dan pembuangan kotoran serta pembersihan kepala dan badan dari berbagai zat mengganggu dan zat busuk. Dia tahu. Disebabkan juga mencegah jismani dan rohani dari kondisi marah, sedih dan berduka. Terlalu banyak melakukan aktivitas buruk dan berat. Dalam sebuah riwayat daripada para ulama salaf disebutkan, janganlah kalian membenci penyakit mata, kerana penyakit mata bisa memutuskan urat menuju kebutaan. itu mana kelebihan dia lah. Gitu. Baik, di antara kiat cara kaedah menyembuhkan penyakit mata adalah istirahatlah dan mencari ketenangan serta tidak mengusap-ngusap mata atau mempergunakan mata secara berlebihan. Sebab tu bila orang sakit mata, orang pakai cermin gelap kan, supaya mata dia tak terlampau tertekan dengan melihat. Jadi kan cermin gelap dia nampak sama-sama tu. Jadi tidak menggunakan mata secara berlebihan. Bila dilakukan sebaliknya akan menyebabkan materi berbahaya semakin membandel, semakin payahlah nak sembuh, lambatlah. Sukar untuk sembuh.
Sebagian orang terdahulu menyebutkan perumpamaan para sahabat Nabi Muhammad SAW adalah seperti mata. Kan? Perumpamaan para sahabat Nabi Muhammad adalah seperti mata, sedangkan ubat mata adalah tidak mengusapnya, tak ganggu dia. Biarkan dia macam tu, dia tidak sembuh. Dia kita usap, gosok-gosok, dia akan bahaya. Diriwayatkan sebuah hadis marfu' dan hanya Allah yang Maha mengetahui yang sungguhnya, kan, terapi sakit mata adalah dengan menitiskan air dingin di mata. Kalau kita ada air mor, kita boleh air mor kan, titis dalam mata tu kan. Teringat masa kecil-kecil dulu, yalah, kita masa kecil-kecil dulu kan, air mor kat mana? Kita ambil air Bemban. Orang tua punya petua, air daripada pokok Bemban. Siapa kenal pokok Bemban? Kalau tak kenal pokok Bemban, Google lah. Pokok Bemban ni masa kecil-kecil dulu kita gunakan dia sebagai apa? Sebagai peluru, main combat, main tembak-tembak ni. Main pistol. Dulu kecil-kecil kita main menembak kan, main berperang, main perang dengan kawan-kawan. Kita guna batang Bemban tu sebagai peluru pistol. Dia yang dalam dia macam kapas kan, di luar dia warna hijau, licin, batang dia licin, warna hijau tua batang dia, tapi dalam dia tu macam span. Jadi kita gunakan dia sebagai peluru untuk pistol menembak ataupun senapang menembak kawan kita lah kan, main perang Bemban. Tu orang tua kata ambil air Bemban tu kan, dekat daun Bemban tu pagi-pagi tu titis dalam mata, sebab air Bemban dia sejuk kan, dia sejuk air dia. Itu orang tua dulu punya petua lah, gitu. Jadi maknanya tak tahu lah, dia semua kita panggil benda yang pernah dia panggil tajribah lah. Tajribah ni maksud dia maknanya dia panggil apa, kebiasaan ataupun dia panggil benda yang pernah dicubai kan, dan jadi begitu kan. Dan batang Bemban ni apa nama, dia punya kulit batang Bemban tu biasanya digunakan sebagai apa nama, tali untuk ikat ataupun menganyam atap rumbia. Dulu kecil-kecil kita tengok rumah kan, rumah dulu jarang ada bumbung zinc kan, dulu semua pakai atap rumbia, atap nipah kan. Kalau kampung saya guna atap rumbia. Jadi rumbia ni dia orang keluarkan daun rumbia daripada batang daripada pelepah rumbia tu, ambil daun dia orang lipat, letak satu kayu buluh, dia orang ikat lah, cucuk dengan batang kulit batang Bemban yang dibelah-belah tadi kan. Dia jadikan sebagai atap lah, satu sekeping atap, untuk dia buat bumbung rumah. Dia akan mendatangkan suasana yang sejuk lah, tidak panas begitu. Atap zinc ni memang panas, atap rumbia tak panas, tapi kalau terbakar memang cepat lah rumah tu. Tapi dulu kita jarang dengar rumah terbakar kan, tak tahu lah, jarang dengar. Sekarang yang rumah kerap terbakar sebab itu mungkin berkaitan dengan elektrik kot. Sebab kita dulu tidur semua tutup lampu kan, tutup pelita, begitu. Pelita minyak tanah. Ini cerita tahun 70-an lah, 80-an lah. Baik. Tu dia. Kita air kita sini. Ia termasuk terapi terbaik untuk jenis penyakit mata panas. Air adalah ubat dingin yang dapat digunakan untuk meredam panas penyakit mata. Kalau memang bersifat panas, oleh sebab itu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata kepada isterinya Zainab yang terkena penyakit mata, kalau engkau melakukan apa yang dilakukan oleh Rasulullah, tentu akan baik hasilnya dan lebih bisa diharapkan menyembuhkan penyakit matamu. Cipratkan, yakni percikkan air ke dalam matamu, kemudian bacalah doa berikut. Idhabil ba'sa rabban nas, ya Allah hilangkan penyakit ini wahai Tuhan sekalian manusia. Wasfi, sembuhkanlah, anta syafi, kaulah penyembuh, la syifaa, tidak kesembuhan, illa syifa'uka, melainkan penyembuhan engkau. Syifaan la yughadiru suqman, penyakit yang tidak meninggalkan kesan. Maksudnya kesembuhan yang tidak meninggalkan kesan sakit lah, begitu. Hal ini sudah sering dibahas berkali-kali, bahawa bisa saja terapi ini bersifat spesifik, khusus untuk negeri tertentu dan untuk sebahagian jenis penyakit mata sahaja. Sehingga janganlah kita menjadikan ucapan Nabi SAW yang bersifat
parsial yakni juz'i, yang sebahagian, dan spesifik, khusus, menjadi ucapan yang seolah-olah bersifat umum dan menyeluruh. Maksudnya gitu. Atau sebaliknya, janganlah menjadikan ucapan yang bersifat umum menjadi sebagai ucapan yang bersifat khusus, sehingga menjadi keliru dan tidak sesuai dengan kebenaran. Wallahu a'lam. Kemudian tajuk seterusnya, pasal petunjuk Nabi SAW dalam terapi luka ginjal yang menyebabkan kejang-kejang. Kita di sini. Ilaj al-khadran al-kulli alladhi yajmudu ma'ahu al-badan. Abu Ubaid menyebutkan dalam Gharibul Hadis, dalam hadis Abu Uthman An-Nahdi, bahawa dia menyebutkan ada sekelompok orang melewati, yakni melalui sebuah pokok, lalu memakan buahnya. Namun tiba-tiba tubuh mereka seperti dihempas angin sehingga kekejangan, kejang. Tubuh jadi kejang. Maka Nabi SAW bersabda, dinginkan air dalam kantung kulit, lalu siramkan kepada mereka di antara dua azan. Kemudian Abu Ubaid melanjutkan, mereka pun mendinginkan air tersebut. Ini arti kantung kulit di sini adalah dalam bahasa Arabnya sinan. Adalah tempat minum sejenis ghirbah yang dibuat dari kulit lah, begitu. Di sini yang disebutkan adalah kantung air dari kulit, bukan gentung tanah liat, kerana bersifat lebih mendinginkan air, dan kulit itu lebih sejuk air dia. Arti di antara azan di sini adalah antara azan subuh dan iqamah. Maksudnya dua azan subuh, azan dan iqamah, dua kali lah. Iqamah ini di sini juga disebutkan sebagai azan, demikian kata-katanya. Itulah. Sebahagian kalangan medis menandaskan mengatakanlah, cara terapi dari Rasulullah SAW ini termasuk yang terbaik untuk jenis penyakit di atas. Kalau itu terjadi di negeri Hijaz, yakni negeri yang bertemperatur panas dan kering. Panas yang alami akan menjadi lemah di dalam perut pada penduduk negeri ini. Disiramkannya air pada waktu yang disebutkan antara dua azan tadi kan, subuh. Dalam riwayat di atas, yakni waktu terdingin dalam sehari, berarti mengumpulkan seluruh panas alami yang menyebar dalam tubuh seorang yang mengusung energi tubuhnya sehingga semakin kuat membentuk energi letup. Maksudnya al-quwwah ad-dafi'ah, hentakan, tekanan kuat lah tadi. Energi itu, tenaga itu terkumpul dari seluruh tubuh hingga ke bahagian dalam tubuh yang menjadi sarang penyakit ini. Lalu energi letup, yakni al-quwwah ad-dafi'ah tadi, kekuatan yang menolak tadi, akan mendorong penyakit keluar sehingga bisa hilang dengan izin Allah Azza wa Jalla. Kemudian kata Ibn Qayyim lagi, seandainya Hippocrates dan Galenius serta pakar medis lainnya menuliskan resepi obat ini untuk penyakit di atas, pasti para pakar medis lain akan tunduk dan merasa heran terhadap kepengetahuan mereka tentang inilah. Begitu. Kemudian lagi, faslun, petunjuk Nabi SAW dalam mengatasi makanan yang kejatuhan lalat dan menawarkan racun dengan antitoksin. Dia kata sini dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Idza waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum famquluhu, fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhari shifaan." Apabila jatuhlah lalat ke dalam bekas seseorang kamu, bekas air ke, bekas makanan ke, famquluhu, maka tenggelamkanlah dia. Tekan dia bagi tenggelam. Kenapa? Maka sungguhnya dalam sebelah sayapnya ada racun, ada penyakit, dan di sebelah sayap lagi ada ubat. Baik, hadis riwayat Al-Bukhari. Kemudian dalam Sunan Ibnu Majah dari Abu Sa'id Al-Khudri diriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Ahadu janahai dzubabi sammun atau summun, wal akharu shifaa'un, fa idza waqa'a fi at-ta'ami famquluhu, fa innahu yuqaddimu as-summa wa yu'akhiru ash-shifaa'a."
salah satu daripada sayap lalat itu ada racun. Yang sebelah lagi ada penawar. Maka apabila ia jatuh dalam makanan, maka naklah kamu tenggelamkan dia. Sesungguhnya dia akan mendahulukan yang racun. Bila jatuh dia akan dahulukan racun. Dan dia angkat yang penawar tu. Gitu maksud dia. Tenggelamkan kedua-duanya. Jadi neutral balik lah. Baik, hadis ini mengandungi dua hal. Pertama, persoalan fiqh. Kedua, persoalan medis. Ada persoalan fiqh dan persoalan perubatan. Persoalan fiqh dalam hadis ini merupakan dalil yang jelas sekali bahawa apabila seekor lalat mati dalam air atau benda cair sejenis, tidaklah menyebabkan air itu menjadi najis. Itu adalah pendapat majoriti ataupun jumhur ulama lah. Tidak ada seorang pun di antara ulama salaf yang menentang hal itu. Jelaskan. Semua dalilnya adalah bahawa Rasulullah SAW memerintahkan agar lalat itu ditenggelamkan. Yakni dimasukkan dalam makanan atau air. Padahal sebagaimana dimaklumi dengan cara itu lalat tersebut akan mati. Terutama sekali apabila air tersebut panas. Kalau kena hal tersebut air menjadi najis, maka itu merupakan nas bahawa makanan atau minuman itu menjadi rosak. Namun ternyata Rasulullah SAW memberikan cara mengatasinya. Hukum ini bahkan menjangkau pada setiap haiwan yang tidak mengalir darahnya, seperti lebah, kumbang, laba-laba dan sejenisnya. Kerana hukum itu berputar pada alasannya yang bersifat umum. Hilang bila alasan tersebut hilang. Kerana najis itu berasal dari darah haiwan yang mendekam dalam tubuhnya saat mati, dan ternyata itu tidak berlaku untuk binatang yang tidak mengalir darahnya, maka hukum najis itu pun tidak berlaku lagi kerana alasan najisnya tidak ada. Baik. Kemudian kata Ibn Qayyim lagi rahimahullah, mereka yang berpendapat bahawa tulang bangkai itu tidak najis menyatakan kalau hukum itu tidak, yang tidak najis berlaku pada binatang yang utuh, yang jelas mengandungi unsur kelembapan, mengandung kotoran dan bahagian tubuh yang lunak, maka hukum itu lebih layak berlaku pada binatang bertulang yang jelas tidak mengandungi kelembapan, kotoran dan endapan darah sama sekali. Pendapat ini amat kuat dan layak dijadikan sebagai sandaran. Kemudian dia kata lagi, orang yang dikenal pertama kali dari Islam yang membicarakan persoalan binatang yang tidak mengalir darahnya ini, ma la nafsa lahu sa'ilah, ya, adalah Ibrahim An-Nakhai, haiwan yang tidak mengalirkan darah. Dan beliaulah ulama memperoleh ilmu tentang persoalan ini. Dari beliau ulama memperoleh ilmu persoalan tentang persoalan ini. Nafs dalam bahasa Arab juga diartikan sebagai darah, kan? Seperti wanita yang mengalami haid disebut juga nifas, yakni mengeluarkan darah. Kemudian demikian juga wanita yang baru melahirkan disebut nifas, gitu. Nafs lah. Sementara pengertian medis dalam hadis di atas dijelaskan oleh Abu Ubaid, arti menenggelamkan lalat di sini adalah membenamkan lalat tersebut agar keluar penawar yang terkandung di tubuhnya setelah mengeluarkan penyakit. Kata malak artinya adalah tenggelam. Seperti kalimat dua orang lelaki itu melakukan malak, artinya menyelam ke dalam air. Kemudian lagi dia kata harus diketahui bahawa lalat itu menurut mereka adalah sebuah energi yang beracun, kan? Maksudnya sesuatu yang ada upaya beracun yang diindikasikan, yang ditunjukkan dengan munculnya pembekakan dan rasa gatal akibat sengatannya. Tak ubahnya seperti senjata. Kalau terjerumus dalam sesuatu yang membahayakannya, maka ia melindungi diri dengan senjatanya itu. Oleh karenanya Nabi memerintahkan agar energi lalat yang beracun itu dihadapi dengan senjata Allah yang Allah ciptakan pada sebelah sayapnya yang lain. Ini benda gaib, kan? Sebelum ada teknologi ini, maknanya benda ni dah diberitahu oleh Nabi SAW. Sebelah dia racun, sebelah dia ubat, kan? Benda gaib. Ilmu gaib ni.
Jadi maka lalat itu pun ditenggelamkan dalam makanan atau minuman agar zat beracun itu teradaptasi dengan zat yang bermanfaat sehingga hilanglah bahayanya. Jadi terus baliklah. Kan? Jadi mu'tadil balik. Formula medis ini tidak mampu diselami oleh banyak pakar medis yang ada. Kan? Sehingga ada yang memang tak percayalah. Menolaklah. Kerana memang bersumber daripada lentera kenabian, lampu ataupun cahaya kenabian. Tunjuk kenabian SAW. Meski demikian, seorang ahli pengobatan yang bijak dan mendapatkan taufik daripada Allah SWT pasti akan tunduk melakukan terapi ini dan mengakui manusia yang mengajarkan metod ini sebagai manusia paling sempurna, iaitu Rasulullah SAW. Kerana ia ditopang oleh wahyu ilahiyah, dia maknanya disokong oleh wahyu ilahiyah di luar kemampuan manusia biasa. Tidak hanya satu ahli kedokteran yang telah menyebutkan bahawa sengatan kumbang atau kalajengking bila digosokkan pada tempat yang disengat lalat juga akan bermanfaat sekali. Maksud dia kan, sengatan kalau kumbang atau tebuan ke kalajengking ke kan, pada tempat yang digosok apa? Digosok lalat tadi. Lalat, digosokkan lalat pada tempat kena sengat tadi, dia memberi manfaat. Sekiranya setidaknya dapat meredakannya, mengurangkan sakit. Tidak lain kerana unsur penawar, yakni antitoksin yang terdapat dalam lalat, bahkan bila bekak pada hujung bulu mata yang disebut bintitan. Setelah terlebih dahulu kepala lalat itu dipotong, dapat menyembuhkannya, digosok kan dengan lalat. Cuba tengok kan. Gitu. Dia orang kaji sampai macam tu kan. Ni perubatan ni. Ni kita baca, kita ambil faham lah. Nak cuba-cubalah insya-Allah kan. Gitu. Bila kena penyakit ni, bila kena pada ubat, maka dia akan menyembuhkan lah. Kan, dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah tak izinkan, tak jadilah macam mana pun. Semuanya kembali kepada keizinan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, fasal petunjuk Nabi Islam dalam pengobatan jerawat. Pendek ni kan. Gitu. Jadi insya-Allah lah kita berhenti sini dulu. Nanti kita sambung lagi lah insya-Allah. Minggu depan lah insya-Allah, pasal raya insya-Allah. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.